Kembali di channel aku Alvaro. Jadi kita akan bermain Menara Slab Troll 2. Iya guys. Kita cari error. Nge-lag. Maaf guys, nge-lag. Kita akan mukul orang, bisa. Oke. Aduh, nge-lag guys, sorry. Iya, mantap, double kill ceweknya. Langsung kepleset dia. No, oke, gak apa-apa, jatuh. Hahaha. Ya udahlah guys, kita namatin dulu di antar ini. Oke, maaf ya Robloxku soalnya nge-lag. Jadi aku benci nge-lag guys. Kenapa? Karena pas tadi HP ku nyalakan ulang. Maaf kenapa guys. Untuk ini lebih nge-lag. Androidnya lebih lemah sekarang. Kita coba cairin orangnya nanti aja guys, males aku. Kalau kita bisa kayaknya masya Allah, benar nggak bisa kita pukul ini, mantap. Gak bisa nih, ayo loh, bisa. Ya elah, masya Allah, ya ampun, jatuh guys. Haha, ini sih sangat gampang tapi aku males. Karena apa? Orang suka jahil dan juga peraturannya sangat kita pukul. Mantap. Oke, dia sampai tutup situ sampai. Semoga bisa. Masya Allah, kok gak bisa sih? Ya Allah, kok gak bisa? Oke guys. Oke, semoga. Ya udahlah guys, pakai ini aja guys. Cepetan ini. Ya elah, kok gak bisa sih? Gara-gara HP ku yang nge-lag. HP ku ini mesti nge-lag guys. Mesti nyalakan ulang. Oke, aman. Oke. Kayaknya jatuh ini kayaknya. Aduh. Please. Alamak, nge-lagnya datang. Oke, apa ini? Oh my god, gak percaya kali. Oke, gak percaya aku dengan cewek itu. Oke, kita majuin aja bisa. Ya elah tuh, cewek itu suka jahil guys. Sumpah aku pengen mukul mereka. Oke, gak apa-apa. Oke guys, bener-bener mereka itu pengen aku tampol ini ya guys. Apalagi ini, sedangkan orang-orang kalau misalnya di garis itu pasti jahilin kan. Iya, apa kau? Mantap, tapi kita kabur dulu. Haha. Oke, semoga bisa. Hahaha. Oke. Apa yang terjadi dengan cewek berdua itu? Yang paling ngeselin. Ya elah guys, kenapa sih jatuh? Gagal nge-lag guys. Waduh. Oke, cewek berhenti. Ya udahlah, yuk kita kesini. Bisa tau nggak? Kita cewek kesini. Mantap. Hahaha. Maaf, lagi batuk, gak bisa ketawa. Kita
Masya Allah, malah aku yang jatuh. Oke guys. Oh, lag, malah aku yang jatuh. Oh, mantap. Hahaha. Maaf guys, aku gak bisa ketawa kenceng soalnya. Ini gimana sih, susah banget. Oke lah guys. Kita naik di sini dulu. Oke. Aku mau pengen tampol mereka sampai aku ketawa, Mas. Oke guys. Gak apa-apa. Jatuh lagi. Ini sangat, tawarnya sangat amazing sekali ya. Ya udah guys, sampai berulang-ulang tower ini. Semoga bisa. Set. Bisa. Nah, gitu dong. Jangan cailin. Bisa nggak? Nggak bisa, dia nuk. Oke guys. Semoga bisa ya namatin tower ini. Soalnya kalau nggak bisa, aku bakal tidak mau main tower ini. Aman gak ya? Semoga aman. Oke, alhamdulillah aman. Ternyata aman guys. Ya udah yuk kita langsung tamatin. Gak usah nunggu orang jahil, sebel. Tuh, bilang apa guys? Towernya kecil banget guys. Iya, ini towernya kayak lumayan kecil gitu ya guys. Please, orang jangan jahil. Aku benci jahil. Kalau kau jahil, aku tampol nih. Ya ampun guys, sampai aku suaraku seret. Soalnya buatoknya nggak sembuh-sembuh guys. Sudah minum obat, capek-capek minum obat malah nggak sembuh. Oke, aduh. Oke guys, sabar. Kalian yang sabar-sabar aja ya ketika ada orang jatuh. Soalnya HP ini suka nge-lag. Bukan aku aja, tapi jalannya juga bisa jalan sendiri, bisa kepleset sendiri gitu loh guys. Jadi kalian harus sabar, Masya. Oh. Oke guys, sabar dulu, HP ku panas soalnya guys. Tak apa-apa, biarin mereka yang salah. Untuk yang orang jahil, please banget jangan jahil. Kecuali aku yang boleh jahil. Oke, bisa nggak nih? Mantap. Oke. Kena mokel tuh guys. Oke guys, maaf ya videoku kurang bagus soalnya guys. Karena di sini ada orang jahil. Maaf ya guys kalau aku teriak. Dan juga HP aku nge-lag. Oke lah, nggak apa-apa. Iya mah. Oke guys, maaf kata mamaku. Oke guys, ada orang ngapain? Oke, makasih. Kau sudah memberi saya lewat. Semoga nggak gagal ya. Ini tawarannya kayak mini nih guys. Iya gak sih? Tawarannya kayak mini. Ya elah guys, baru segitu doang loh. Oh, kalian nggak boleh ngomong, kapok guys. Aduh, sumpah tawarannya mini banget guys. Gak bisa ngelakuin apa-apa tapi tetap jatuh gitu loh. Namanya ini towernya kayak tower mini guys. Tapi lebih susahnya mini gak sih? Sabar ya para penontonku.
dan juga like-nya sampai berapa ya, atau lah. Bacon, bisa kamu berhenti jahil? Gak percaya tuh, dia itu pinter banget tuh ketika ada orang lewat tuh, gak percaya dia lompat-lompat. Aku gak percaya tuh guys, tuh kalian lihat sendiri. Mantap Bacon, makasih ya Bacon buat aku jatuh. Oke guys, kita pukul dia. Mantap. Ya jatuh, tapi aku juga ikutan jatuh dong. Caranya sih tinggal gampang, kalian tinggal cairin orang lalu udah deh. Oke, semoga bisa. Oke, ayo lo, mau ngapain? Mantap men, jatuh. Hahaha. Oke guys, semoga bisa. Oke. Wah elah, jatuh. Towernya ini kayak mini ya guys, tapi ya udahlah, gak apa-apa. Aku langsung tower ini kayak tower mini guys. Tuh, kalian penasaran tower ini kayak mini banget, sampai aku jatuh beberapa kali nih guys. Tuh gimana nih caranya, masya Allah. Oke, astaga error, sumpah. Oke, please jangan jahil ya. Masya Allah, Bacon. Pengen ku tampol dia ya. Gak percaya tuh. Dia tuh lewat ke situ buat apa sih? Orang jahil. Tuh, dia mau apa gitu guys. Ya, ya kena prank guys orangnya. Oke, gak jatuh guys. Oke, waduh gak apa-apa. Mantap, jatuh tuh. Ingat ada orang jahil kan? Mantap guys, kata orang jahil. Oke lah guys, males aku. BTW towernya mini banget guys. Oke, hehe, ini sangat mudah, tapi jangan dibilang mudah karena ini nge-lag. Towernya ini juga mini banget ya guys, semini apapun. Dan juga astagfirullahaladzim, ada laser one kill dong, masya Allah. Guys harus sabar karena ada laser one kill. Takutnya. Please don't kena laser one kill. Dan sudah kena tuh guys. Ya segitu dulu ya guys. Aku nggak bisa masuk, harus pencet bergabung itunya. Dan kita jalan. Mantap. Oke. Oke lah, biarin. Kenapa kalian berdua ini? Oke guys, hati-hati dengan orang. Pukul. Tap. Oke, mantap. Kalian yang ketawa ya. Kalau aku nggak bisa ketawa soalnya suaraku pasti belum sembuh guys. Mohon maaf. Oke, towernya kayak mini. Semini apapun guys. Dan apa ini? Oke, jahilin. Oke, mantap. Oke, gak apa-apa meskipun aku yang jatuh, tapi aku bisa jatuhin cewek itu guys. Hahaha, seru banget. Oke,
Gak bisa, ya udahlah. Oke, jangan error please. Masya Allah, please jangan error. Oke, bisa, oke. Ya ampun, ya ampun. Please dong. Aku itu gak bisa ngetrol. Tuh, kalian percaya mereka sangat jahil. Oke. Gimana cara melewati mereka, guys? Bahkan sudah segini jam. Oke, mantap. Sudah jahil itu, guys. Oh, caranya lewat situ. Tapi itu lebih susah sih. Semoga bisa ya. Ya Allah. Oke, tunggu. Gak bisa, kita nunggu orangnya sampai ke situ dulu. Mantap, jatuh. Hahaha. Kasihan tuh jatuh. Makanya jangan jahilin orang. Oke guys, semoga bisa. Oke, semoga bisa. Aduh, jatuh ini tawaran mini. Kalian pasti cobain kayak susah gitu ya guys. Dan di situ ada laser one kill. Kalian oke guys, sabar dulu. Lama. Kok jatuh sih, masya Allah. Oke guys, bisa namatin nggak ya? Oke guys. Alhamdulillah tidak terkena laser one kill. Mantap, dan juga ini kayaknya lebih sulit. Oke guys, udah segitu dulu. Sampai jumpa di channel aku Al Farob. Bye.